Ya me buscó, quiere saber la verdad sobre vos. No lo puedes mantener ciega toda la vida. Te lo advierto, carechimba. Deja a mi hija en paz. ¿Te vas a armar otro escándalo en la calle? ¿Qué es llevarme? Es que yo no tengo nada que ocultar. ¿Qué va? Si vos tenés todo que ocultar, por eso estás acá. Vos no tenés cómo comprobar una... ¿Y sabes por qué? Porque todo lo que decís son mentiras. Te lo advierto. No me jodas. No me chimbies que vas a terminar mal. ¿Vos te estás amenazando a mí? No seas tan... Te lo advierto, Karen. No toques. Yo pues. Paso pues. No me pagues, pero. No. Pare, macho. Ya. Mire, pues. Soltame. Tenías que salir como el perrito paldero que sos, no. Volvés a medio mirarla y te mando a la policía. Soltame. Y vos quedas advertida. Y vos y yo nos vemos. Cuando querás. Muy machito porque tenés a tu gente. Machito, ¿no? Ya me has cogido solo y no has hecho nada. Nos vemos. Pálido, quedaste. ¿Estás bien? Sí, vos. Bien. Sí. Tienes muerto el susto. Pero necesito algo contundente, algo para mandar a este por fin a la cárcel. Lo tenía. ¿Qué hubo, mijo? Quiero empezar este día tan especial para mí peleando. Por lo menos dame el beneficio de la duda, ¿no? Lo que pasó con Jamie tiene dos versiones. En resumen, estás diciendo que ella miente y vos no. Hablemos. Vení. Yo sé que vos estás mal conmigo porque no hemos podido hablar bien. No hemos podido hablar, ¿no? Vos no has querido. Yo te busqué y no te vi interés. Yo hubiera querido saber que vos eras mi hijo. Yo hubiera querido verte crecer sabiendo que eras mi hijo. Yo también quisiera eso. ¿En serio? ¿Qué te sorprendió? No, solo pensé que... después de todo lo que ha pasado, vos me odiabas. Yo nunca te he odiado, Charlie. Yo siempre quise estar cerca de vos como hermano. Pero vos estabas ocupado con tu fama, tu trabajo, con tu plata. Nunca te fue tiempo para mí. Todo va a cambiar. Todo va a cambiar. Deberías dejar.